Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat bertemu kembali dalam saluran Zaidin Abadi di platform youtube.com. Kepada saudara-saudara yang sering mengikuti saluran ini, saya ucapkan jutaan terima kasih atas segala sokongan yang telah saudara berikan. Manakala kepada saudara-saudara yang pertama kali mengikutinya, saya ucapkan salam perkenalan. Kali ini saya akan bacakan sebuah cerpen yang ditulis oleh saudara Adi Muzaffar berjudul Kosong, yang saya petik dalam buku Sang Pencinta, antologi cerpen dan puisi hasil karya para pemenang sayembara penulisan karya kreatif Asasi 2017, terbitan Angkatan Sastrawan Nasional Kedah, Asasi tahun 2018. Sama-sama kita ikutinya. Kosong oleh Adi Muzaffar. Bulan tidak akan sempurna tanpa bintang. Tanpa malam, bulan dan bintang tidak akan indah. Matahari langsung tidak berguna ketika hujan. Andai matahari muncul, hujan pun tidak berharga lagi. Hati akan sempurna jika terisi dengan rasa yang tersimpan. Benar, rasa tidak mungkin berbohong. Rasa juga akan mencari jalan untuk mengisi kekosongan jiwaku yang kian jauh dalam nista dunia. Bila saja waktu yang tidak berdaya menutup setiap inci diriku yang semakin kosong. Petang itu bukan seperti petang-petang yang lain dalam hidupku. Petang yang mengheret aku ke dalam sebuah pergulatan rasa yang membuatkan setiap detik yang berlalu seperti seekor semut hitam yang merayap dalam kegelapan malam. Tiada apa-apa walau sekelumit bayang pun datang menyinggah. Aku menjadi buntu sebuntu-buntunya. Semuanya kerana kotak kosong itu. Aku memandang kotak di hadapanku itu dengan perasaan kosong. Betul-betul kosong. Tiada apa-apa rasa di hati. Kotak kosong ini hanyalah satu cubaan untuk menguji kesabaranku. Juga adalah seperti waktu yang cuba mengukur kesetiaan malam pada siang. Secara fizikalnya, kotak itu sama sahaja seperti kotak-kotak lain yang bersepahan di stor pejabatku. Tiada apa-apa yang menjadikan kotak itu lebih istimewa berbanding dengan kotak-kotak lain. Cuma sedikit berbeza kerana kotak itu dibalut rapi dengan kertas pembalut hadiah berwarna ungu. Saiznya juga sama. Aku letakkan kotak itu di atas meja agar pandanganku lebih tertumpu ke arahnya. Namun entah mengapa, kotak itu benar-benar mengganggu fikiranku. Dari pukul 9 pagi tadi, aku tidak berbuat apa-apa selain daripada merenung kotak itu. Aku tidak mampu berbuat apa-apa sambil melayan jiwa kosongku. Kehadiran kotak itu ternyata benar-benar mengambil sebahagian besar daripada masaku yang sebelum ini terisi dengan ingatan kuat terhadap arwah istriku. Kekosongan kotak itu sepadan dengan kekosongan hatiku selepas jahanam barah merabut dia pergi meninggalkan aku dengan kekosongan, kecuali ditinggalkannya seorang anak perempuan usia 8 tahun. Aku menjadi begitu kosong dengan membawa penderitaan batin yang tidak tertanggung. Rohani dan jasmaniku semakin hari semakin kosong. Tiada apa yang dapat aku lakukan selain daripada mengharapkan kekosongan itu akan segera terisi. Hari ini anak kecil itu memberi makna baru pada sebuah kekosongan. Makna yang sebelum ini tidak pernah aku jumpa. Juga secara tiba-tiba, aku menjadi seorang pentafahus yang tekun meneliti apa-apa sahaja yang berkaitan dengan kotak itu. Aku masih teringat bagaimana secara tiba-tiba anak perempuanku yang masih kecil itu dengan manja sekali meminta dibelikannya segulung kertas pembalut hadiah. Adik mau buat apa? Nak bungkus hadiah lah. Nanti pulang ayah belikan ya. Tapi jangan siapa-siapa, pesanku pada si kecil. Si kecilku bersorak girang saat mendengar janjiku untuk membawanya
pulang segulung kertas pembalut hadiah. Keesokan harinya, belum pukul 6 pagi lagi, si kecil sudah mengejutkan aku dari tidur. Ayah, adik mau kertas pembalut hadiah. Ayah sudah beli ke belum? Aku yang masih mengeliat, sedang mata pun belum dibuka sepenuhnya, menjawab, nanti-nantilah, dek. Si kecil masih tidak mau menyerah kalah. Sudah masuk subuh lah ya. Mahu tidak mahu, aku terpaksa juga bangun untuk mendapatkan kertas pembalut hadiah yang diminta oleh si kecil. Jangan sepah-sepah ya, dek. Aku mahu segera menyambung kembali tidur setelah mendapatkan kertas pembalut hadiah yang diminta oleh si kecil. Sudah pukul 8.30. Aku terkocoh-kocoh bersiap untuk ke tempat kerja. Sedang aku tergesa-gesa menyiapkan diri, hatiku menjadi panas apabila melihat longgokan kertas pembalut hadiah bersepahan di ruang tamu. Adik! Adik! Suara lantang menggegar seisi rumah. Si kecil datang dengan wajah manja. Tadi sudah ayah pesan, jangan sepah-sepahkan kertas pembalut hadiah. Sambil tangan memulas telinga si kecil. Si kecil menyeringai menahan kesakitan. Tangannya terangkat-angkat semasa aku menguatkan pulasan pada telinganya. Si kecil tidak menangis. Langsung tidak menangis. Aku menghidupkan enjin kereta dan terus melompat pergi ke pejabat. Si kecil berdiri di muka pintu sambil memandang asap keretaku menjadi semakin tipis. Si kecil melambai-lambai tangannya. Dia tersenyum girang menghantar aku meninggalkannya di rumah bersama-sama bibik pengasuhnya. Di pejabat, mataku masih menjilat kotak itu dalam-dalam. Seakan menyelongkar setiap isi di dalamnya. Di hujung mataku masih terlihat-lihat bagaimana seronoknya si kecil tak kala menyambutku pulang kerja pada sebelah petangnya. Ayah balik, ayah balik, ayah balik. Si kecil sudah lupa akan telinganya yang masih sakit. Matanya menyanyi girang menyambut kepulangan aku dengan penuh senyuman. Si kecil menarik tanganku ke ruang tamu. Dia lantas duduk di atas ribaanku sambil bernyanyi. Selamat hari jadi, selamat hari jadi, selamat hari jadi ayah. Aku bertepuk tangan sambil mencium dahi si kecil. Si kecil mengeliat, lalu turun dari ribaan dan berlari ke biliknya. Ayah, adik ada hadiah untuk ayah. Si kecil menyanyi lagi. Selamat hari jadi, selamat hari jadi, selamat hari jadi ayah. Ini hadiah apa, Dek? Ayah bukalah. Ini hadiah hari jadi ayah. Aku segera membuka bungkusan hadiah itu dengan hati yang tersimpan 1000 pertanyaan. Aku hampa apabila melihat isinya. Ternyata di dalamnya kosong. Tiada berisi apa-apa pun. Kotak itu penuh berisi dengan kekosongan. Kenapa kosong? Bukankah ayah sudah beritahu, jangan bazirkan kertas? Ada isilah dalam kotak tu, balas si kecil. Mana ada apapun? Sudah tentulah ayah tak nampak apa-apa, tapi ada isinya tu. Tadi kan adik belum sempat si kecil menghabiskan ayatnya, aku pantas memotong. Ayah letih lah, Dek. Ayah mau masuk bilik. Aku segera beralih masuk ke kamar tidurku untuk melegakan ketegangan setelah seharian melayan timbunan kertas-kertas kerja di pejabat. Di mata si kecil sarat tergantung sarang kehampaan. Manik-manik jernih terkumpul di hujung matanya. Manik-manik itu terus mengalir sebelum sempat bertakung. Sedu-sedanya tertahan-tahan. Selesai menunaikan solat maghrib, aku memanggil si kecil untuk makan malam. Adik, mari kita makan. Sambil aku mengetuk pintu biliknya. Sunyi. Adik, mari kita makan. Aku menambah tekanan pada ajakan itu. Masih sunyi. Apabila aku menolak daun pintu, si anak masih berteleku di hujung katilnya sambil merenung sebuah kotak berbalut kertas berbunga ungu. Kenapa, Adik? Adik tak ada apa-apa ya? Hanya kesunyian masih setia melekat pada setiap daun pintu, pada setiap siling, pada setiap lantai, pada setiap anak-anak tangga, sebelum sunyi itu pecah bertebaran pada setiap ruang di antara aku dan si kecil. Dengan sepasang mata suram, si kecil menyuap kotak kepadaku, masih mengharapkan aku mengerti akan sesuatu. Kotak ini kosong, Dek.
Ayah bukalah dulu, dia masih berharap. Aku mengambil kotak itu, menggoncang-goncang kotak itu tanpa sebarang rasa. Demi hati anak yang sudah lusuh sejak dari petang tadi, aku sekali lagi membuka kotak tersebut. Sekali lagi, hanya ada kekosongan yang memenuhi kotak itu. Apa sebenarnya yang ada dalam kotak ini, Dek? Kotak kosong beralih tangan. Redup mata si kecil memandang membuatkan tangkai hati aku bergoyang. Si anak memandang tepat mataku. Adik sayangkan ayah. Sayang ayah sungguh-sungguh. Adik sudah tak punya ibu. Adik cuma ada seorang ayah saja. Aku masih menunggu mulut kecilnya menghamburkan kata-kata seterusnya. Sebenarnya ayah, dalam kotak itu ada isi. Adik isi dengan ciuman adik banyak-banyak. Sebab adik sayang ayah banyak-banyak. Aliran arus sebab yang menghempas dadaku semakin tidak dapat ditahan-tahan. Arus itu menolak-nolak untuk melepaskan diri dari empangan perasaan. Semakin lama arus itu sudah bebas melepaskan diri dan akhirnya arus itu berhamburan melompat keluar tanpa dapat disekat-sekat lagi. Aku segera bungkam dan tidak dapat berkata-kata lagi. Mataku dan mata si kecil bertemu tepat di titik yang sama. Aku segera malu pada si kecilku. Kalau sudah habis, nanti ayah beli. Kalau sudah habis, nanti ayah beritahu adik ya. Nanti adik hadiahkan lagi ciuman adik untuk ayah. Adik sayang ayah. Maafkan ayah, adik. Ayah pun sayang adik banyak-banyak. Kotak kosong yang sebelumnya dianggap tidak berisi, tidak memiliki nilai apa-apa, tiba-tiba terisi dan tiba-tiba memiliki nilai yang sangat mahal. Tiba-tiba aku sadar bahwa kepolosan mengajariku tentang keikhlasan. Memberi dengan caranya mengajarku makna sebuah tanggung jawab. Ternyata amarah mengajarku tentang sebuah perhatian yang sering kali tertunda. Ternyata sebelum ini aku tidak mampu memahami semuanya sehingga anak kecilku berada di tempat yang berbeza dan jauh dari pemikiranku. Aku segera merasa bahwa ini adalah metamorfosis dari kekosongan menjadi sesuatu yang terisi. Segera kusadari hari ini saat hidupku untuk belajar dan mengajar, saat aku masih mengais-ngais makna hidup yang sebenarnya, saat aku mencuba memperbaiki diriku dan apa yang kucintai. Kenyataan bahwa hidup adalah sebuah metamorfosis, bahkan ketika benar-benar telah menjadi kupu-kupu, terus aku pegang kerana hidup harus terus berputar pada paksi jiwa. Tidak ada yang benar-benar berhenti selama nafas belum berhenti. Akulah sebahagian daripada metamorfosis yang sebelum ini kosong dan akhirnya terisi dengan sebuah makna kehidupan dalam kotak yang kosong. Sekian.